Yawng ngwi pyaw nga myit ga, ya, Jau Awng Dang ngu re, shaga mying gaw, amyu gaw Lahpai kasha re, Jau Paw Lahpai Awng Dang nga nna, ya, ndai Mumawk Jau ginwang, ginwang up jau lit magam hpe la da hku re. Dai gaw, ya, anhte Wa Sara Byin du wa na hte seng nna, Wa Sara Byin a misa hkungga kaw sa lawm na matu, Manmaw Sara Ginwang kata kaw nna, komiti lit magam, ndai ni hpe woi awn woi sa na matu, komiti lit magam hpe lit la nga ai, woi ningbaw nga ai, ningbaw hku na, komiti ningbaw hku na mung nga re. Wa Sara Byin gaw anhte Francis Assisi a mying la da nna, shi a aprat hkrun lam hta e, ndai English hku nga ai social justice ngu ai, shinggyim nga sa nga sa lam hte seng nna, grai nan shi gaw lakawn ai hkan nang ai Sara Byin langai mi re. Dai hta shi gaw matsan jam jau ru yak kyin dut hkrum ai ni hpe mung, galoi mung tsawra hte yu lakawn ai, majan byin ai mungdan ni hpe mung simsa ngwi pyaw lu hkra sa ai. Dai rai majaw, Myen mung de shi sa wa ai, ngu du sa wa ngu hpe yu dat ai shaloi gaw, anhte tsawra myit a majaw shi du sa ai, ngut yang, Myen mung ntsa e anhte shi mai kaja hte simsa ai lam lu la wa na matu shi yaw shada na sa wa ai. Anhte kaja ndai zawn re kaji kadun nga ai mungdan kaw nga shi a sagu hpung ni hpe tsawra ai myit majing hte sa du yu ai, ru yak kyin dut hkrum nga ai hpung masha ni hte mungchying mung shawa ni hpe shi sa du lakawn ai re ngu nna, shi a tsawra myit, Yesu Hkristu a tsawra myit hpe madun ai magam bungli kaba langai re ngu nna, ngai hku nna gaw hkap la mu mada hku re. Wa Sara Byin hku nna gaw anhte mungkan labau hta n nga yaw shi ai, anhte Uropa n re ai, Uropa shinggan kaw na, mungdan kaw na, shawng nnan, Sara Byin tai wa langai mi mung rai nga. 266 ngu na Petru a hkang galai ai Sara Byin langai mi mung re. Ngut yang shi gaw Amerika mungdan de na rai nga, Argentina mungdan kaw na masha. Dai kaw sha n-ga shi gaw Jesuit ni na, Jesuit uhpung hpawng kaw na, nambat langai ngu na Sara Byin tai wa ai rai nga. Dai rai majaw, Wa Sara Byin hta gaw ndai shi hta hpaji hparat lam, kaga lam ni hta e grai nan byin ai, grai nan htap htuk ai Sara Byin langai re ngu nna mu mada hku re. Wa Sara Byin gaw Myen mungdan de November shata 27 ya shani ka-ang du wa na, Myen mung Yangon, nbungli pa gaw International Airport kaw shi du shang wa na. Dai re majaw gaw, dai shani aten kaw na Wa Sara Byin gaw, 27, 28, 29, 30 ngu na ndai shani mali ya tup shi nang kaw nga anhte hte rau nga na rai nga. Dai majaw 27 ya shani nbungli pa de du sa wa shaloi gaw, dai kaw laksan san da ma ni shi hpe tau la na, dai kaw mungdan a tsaw dik ai ningbaw ningla ni mung tau la na hku re. Dai gaw anhte Katolik nawku hpung kaw na ni hte kaga nawku hpung kaw na ni mung, san da ni mung anhte tau la na, Wa Sara Byin hpe dai nbungli pa daru kaw na ndai sara daw rung kaba rai nga ai, Yangon Cathedral, Saint Mary Cathedral du hkra shi gaw, mawdaw hte sa wa ai lam lapran hta e mung, anhte hpung masha ni kaga, mung masha ni yawng mung, shi hpe n kabu gara hkalum la tau la na lamang nga. Dai hpang e she shi gaw Yangon kaw nna, dai kaw, Naypyidaw de bai sa du nna, Naypyidaw kaw mung shi mungdan asuya ni hte hkrum shaga nna, Yangon kaw 29 ya shani mung shawa yawng hte misa hkungga kaba hpe shi nawng ya na rai nga. Dai hpang e she 30 ya ngu na shani she shi gaw Bangladesh mungdan de bai shi bai nhtang kawan hkawm mat wa na re. Ndai hkrun lam a matu lajang da lam hta gaw anhte Manmaw Sara Daw Ginwang hku nna gaw yawng hpe anhte ni saw lajin taw nga. Hpa baw rai na nga yang, ndai 29 ya shani na misa hkungga hta yawng shang lawm lu na matu ra sharawng ai. Myen mung hta nga ai hpung masha ni 6000 jan nga ai hta, anhte n law htum ka-ang hkup n du timung du hkra, anhte sa du na hpe nawku hpung gaw ra sharawng taw nga. Rai majaw, anhte Manmaw Sara Daw Ginwang kaw na jahpan hpe yu dat yang, ya du hkra, anhte sa na masha gaw marai 2000 ram masha naw re. 2000 pyi n hpring shi, 1600, 1700 ram masha re. Dai rai majaw, mana maka n-gun yawm ai, ngu na mu mada. Rai tim, nde, ya aten gaw anhte hpa baw re ta nga yang, yi hkauna ni hpe mung shu la na aten ni mung re ai majaw, grai kyin ai majaw byin ai. Rai tim, hpung masha ni yawng hpe gaw anhte shakut na sa ga, ngu na lajin mayu ga re. Hpa baw rai na ta nga yang, ndai hkrun lam a matu hpa n tsang ra, yawng lajang da chyalu re. Ya anhte ndai kaw nna hkawm na sara 26 ya jahpawt anhte rawt sa na, 27 ya jahpawt daw, shani ka-ang daw, anhte Yangon kaw anhte du shang na, ngu na yaw shada da. Dai rai majaw, jau ginwang shara shagu de anhte shana da hte maren, marai mi sa ai, wa ai, lam ai, lu ai, sha ai, nga jabrai, yawng yawng a matu, marai mi sen mi masat da. Marai mi sen mi hte anhte yawng lu sa, lu wa hkra, lu lu, lu sha nga na matu du hkra, yawng lajang da chyalu re. Dai majaw yawng sa na matu mung lajin dat ai. Dai kaw mi na zawn zawn re anhte ayak ahkak nga lam ni hpa n nga sai. Anhte yawng kadai mung jau ni madi shadaw dat sai nga yang, kadai mung lu sa. Shi na ndai shang dai chyinghka kaw madun na, anhte poi sa shawa ndai kat, dazik lawm yang chyawm gaw, kadai mung mai shang ai. Dai rai majaw, nau n tsang ra, yawng sa lu na hku rai sai re. Ndai kaw na pru mat wa shaloi mung, jau ginwang, jau ginwang hku nna anhte ni mawdaw ni lajang da. Dai mawdaw ni kaw yawng hpe anhte gugu ra ra, mawdaw chye nang ai ni hpe mung chye nang ai hku rai na shara jaw nna, anhte woi sa mat wa na. Ndai Manmaw Sara Daw Ginwang kaw nna mawdaw hte rau n sa mat wa, n lawm lu mat wa ni hpe chyawm gaw, anhte laksan masat da ya, shanhte hpa lam hku mung mai sa, nbungli hku mung mai sa, hka lam hku, wanleng hku, gara hku sa tim mai. Rai tim, anhte marai mi, ngun mi 2000 chyawm gaw, n bang n mai bang ra. Palawng a matu, dazik a matu, anhte registrar fee a matu, alu bang na matu, yawng hkra mun mi 2000 masat da chyalu re. Dai bang ngut yang gaw, kadai mung sa na ni yawng gaw, dai hpe n bang n mai bang mat wa ra. Dai kaw na laksan anhte ndai Sara Daw Ginwang komiti hku nna woi awn ai kaw hkan ai nga yang gaw, sen mi hte shi gaw sa na, bai wa ai lam hta anhte Bagan Yawng U Puk Pa, dai zawn re hkan ni anhte Mandalay kaw na, Myen mung na mying kaba dik ai labau gun ai shara ni kaw mung anhte wa du wa lam chye na hku masing nga. Hpa rai na nga yang, shaning shagu anhte panglai de sa re majaw gaw, malawng maga gaw panglai de sa du yu sai. N du yu ai shara de anhte grau na mung akyu pru na myit mada nna, Bagan Yawng U Puk Pa ndai zawn re hkan ni mung, woi lam chye na hku yaw shada da re. Ramma ni hte seng nna chyawm gaw, ramma marai kade rai timung, mai sa. Rai tim, nawku jawng kata de shang na matu gaw, shi masat da hte maren, marai 6, marai 7, anhte Sara Daw Ginwang hku na nga yang, marai 70 jan, dai sha lu re majaw gaw, jau ginwang hku nna, marai 6 hte marai 7 dai ram masha lu. Nga mai ni yawng gaw, nawku jawng shinggan kaw yawng mai lawm ai. Marai 1000 sa tim mai ai hpa n ra. Dai kaw gaw anhte kaning wa sara byin e mung dai shinggan kaw nga ai ni mahtang, grau pyi ahkaw ahkang lu na mu mada na hpa na nga yang, wa sara byin gaw dai nawku jawng shinggan kaw shi gaw, kayin re na yawng hpe ramma ni hpe hkan hkrum na hku re ai. Dai rai majaw gaw, ramma ni hku na nawku jawng de n lu shang ai nga na, yawn na lam n nga ai, kadai rai tim 30 ya shani ramma ni na misa laksan galaw na re ai majaw gaw, dai kaw mung, ramma ni yawng yawng sa du yang kaja ai ngu. Dai rai majaw, ramma ni sa na matu mung, wa na matu mung, mawdaw mung lajang da. Lama wa ramma ni lani mi hpang hkrat na nga madaw nga na nga timung, bai wa na matu mung, mawdaw ni lajang ya. Dai rai majaw, ramma ni, myit lawm ai ni, kaja wa sa mayu nna mai byin ai ni, yawng hkra gaw sa ga, ngu na wa jau hku na gaw, saw lajin mayu hku re. Ndai poi a matu anhte hkyen lajang nga saga ai. Ya anhte ndai November praw kaw na gaw, tinang hte seng ai tinang jau ginwang kata kaw na jau ni kaw, ginwang up jau ni kaw, sara ni kaw, anhte ni dai gumhpraw sen mi hpe bang hpang wa yang kaja ai. November 10 ya hte 15 ya hpang jahtum tawn da nna, anhte hkawm sa na matu jarit jabrai, masat da ai gumhpraw sen mi hpe gaw hpring tup bang mat wa yang gaw, mai sai, November praw kaw na gaw bang mat wa saga, ngu na tsun mayu ai. Hpa rai na nga yang, ya kaw na pyi anhte dai mawdaw ka ni a matu tau nna, anhte jaw da ai gumhpraw ni, palawng htuk shapraw shaloi jaw ra ai gumhpraw ni, dai kaga yup na sha na matu shawng jaw da ra gumhpraw ni grai ra saga ai. Dai rai majaw, dai gumhpraw ni a matu mung, anhte tau hkyen ai hku nna, jau jau lu jaw hkra mung lajang ga, ngu na yawng hpe mung lajin mayu hku re. Nkau jau ginwang hkan e, jahpan pyik mat sai, nga na mung tsun ai. Jahpan gaw n pyik shi ai hkrak nga yang, ndai shata htum naw mai bang ai, lama wa lai jan nna naw sa mayu ai law nga yang, November praw du hkra, anhte naw hkap la ai hku re, hkap la mai ai hku re. Dai rai majaw, sa mayu ai ni myi ja gumhpraw ung ang ai majaw, n mai byin na hpang e mai byin wa na, sa na dawdan ai ni mung, November praw du hkra gaw jahpan n pat ai, kadai mung sa lu hkra lajang ga, ngu na yawng hpe htet shana mayu hku re.